Abusia memo akwaba famra de pa TV eso like na wo share ewo ho ede emaye ene eye ni gisem happy birthday kase enkoma eye Tracey Boakye ne ba ye friend se kwaku danso ene akwala no birthday na decoration na chese Tracey Boakye ede agugu akwan mo no utumu se akwala no oya akwala bi a enisuade hunu kase ewo nani so yebeko ni akwakwohwe eye videos a etwaguo ewo Tracey Boakye ne ba ye friend se kwaku eye so ni birthday no ase abusia okọ ho no ma na kire se ye wo direction a ede ko eye bebie betwa cake direction a ye de ko bebie ye be face painting ye wo direction a kire se wo kọ a eho na wo kwakotwa photos eye kwaku's web party ekoso ewo eye Tracey Boakye fie kese a ye nyina yenim ewo eye Ghana ha yenko hwe ye ni sumra na sa na ebeko no na meka wo se eye adabo fufin se openchense bo pa na wo dia crew dance abomodi na hwe mo cha kwan ewo ho kuma so be hu mo ewo hwa overseas junction eye Nkranfan call barrier fa numbers ne go no ne mpenifo entwetwe enkomo ewo ho birthday ase na chese pena if ya short ne ga ne ba aye fe ne se pena enso akakopie mo ho no ma mo nyina eye omo face painting abusia ye ni kakeke yankwe na yenkohwe mra Tracey Boakye so akukuru eye picture abusia picture kese pa na ode ato Instagram say hu yankwe yenkohwe mra koba na mato aso ede amount
Abusia na make how so say o hwe me wo Europe, Canada, US. Wo send this car e de abaga so de fa mo account and as bank account over ko Google Play Store. And as App Store no download e app no e tap send wo download we be say wo promo code no about Adepa TV e de asha wo Adepa TV show ho wia. Wo Europe ye be cho €5, so Canada na say US so be cho $10, UK e £5 nti bo modern use tap send app no fe de udwuma nyina e ho for my Adeba ko e de e tap send you say so we send this card dear from on and the Ghana dear. Yente o hwe e free e-levy to bia enka ho. E free akra na esan so ache bonus e de aka ho. Eye ehfa na wo be send this card na esan so ache bonus eye £5 ne ekeka ho. For comment e fa bra e video ho like na wo share e wo ho so e de ma. Na make how so say e Ebenezer Boys Enterprise we sidan we POP ceiling plasterboard wall skimming general painting bomodia na hwehwe omochi akwan ewo ho no mo Ebenezer Boys bo hu mo ewo Kumasi Apatrampa Junction eye in crime ama sama ifa number na eda ho no mpemfo anhwetwen enkomo ewo ho aha na mdi besi ko YouTube na subscribe to YouTube channel no Adepa TV Facebook so be subscribe no like page no follow ye ewo ho no drop your comment kama uko Instagram TikTok na Facebook Twitter ni nyina Adepa TV na mi refi mame emfa we ento aso ama ansa na makọ menenam TikTok aja Queen Afiashwa media ya na makọ search no kakra na aja mehwe ne ekoso ewo ho no abusia mekoya afia TikTok page no ya banne page no ewo TikTok na nko focus na de why na a report afia amasisi a ya block anase ya banne ni page ewo TikTok abusia na account no ukwa eni ho ayera Queen Afiashwa sninga afia mun goddess okwa ni page no ayera abusia nanye media nimko hu TikTok ena mede ebeso no abusia me sorry medi miss ama Adepa makram hey Jody ofa udi media grana uka chira me se wo send me sika wa me ma twen sika ni medruda ofa nyamio mako bank wako salaya edrumiso wa mo so mapon sabre ya sa bank line enemre ya umu ya sa bank line unim tap edi so ni tap wayira tap send has ya anu na ma no nefu nyina de send sika ba Ghana enti me ye de ube ya de Yusufu ben iPhone ofa App Store bi wo Android for Play Store so abu ho se ma ukọ na chepe u download yon bebu sa se bo promo code na dia Adepa TV asem no wa send me sika brame afantu pache se me ko App Store keke na me o me ma me promo code ne me mo Adepa nsha ho keke afasi abetimi o free of charge free na dia nwanwa ne se u send dia sima pena bedru utimi de to me mobile money anasa bank account fatum me twan 1 minute see me ko hosisi why are they apayro wa mo ani amientem na tap wo ho na ko bank tap send sesi ya bibia ni so tap send na wo so eno na manone fo obi asom twitwaje atum say yan send sika pa enfra manone mbra Ghana ayade ba ko pe tap send ankofu ogusu anopewi anwumra ahomati obi send sika oni awunim tap sender ene ya mamu ahu tap send rate mu kenkon